Tiar, habis dari mana ini, Be? Kemarin kan Tiar nyuruh Babe jalan-jalan ke kebun binatang, ke Ragunan. Ya. Babe habis jalan-jalan ke kebun binatang. Mantap tuh, Be. Tapi habis jalan-jalan kenapa mukanya sedih aja, Be? Itu dia, Babe bingung. Babe ngeliat zebra. Itu zebra badannya hitam, belang-belang putih. Apa badannya yang putih, belang-belang hitam? Iya ya. Coba dah pikirin ya. Gimana, Be ini? Pikirin. Nanti kalau udah bisa jawab, kasih tau Babe ya. Oke, Be. Alam jadil jasa. Duh, iya ya. Zebra badannya putih, belang-belangnya hitam. Apa badannya hitam, belang-belang putih ya? Ah, gara-gara si Babe. Pikiran aja nih. Babe. Habis dari mana, Be? Habis dari kondangan, ada dangdut. Terus kenapa kagak nonton, Be? Ah, males Babe. Di dangdut kagak ada tukang sulingnya, nggak ada tukang kendangnya. Lah, kok bisa kagak ada, Be? Iya, kagak ada yang jual suling, kagak ada yang jual kendang. Itu mah tukang. Jualan, Be. Rem jadi jasa. Jadi orang tua sih, kejem banget. Pakai anak dimarah-marahin, tibang begitu doang juga. Be, kenapa begitu aja? Itu dia, Babe kesel. Tibang anaknya nelen gundu doang, nelen kelereng. Anaknya pakai domelin, pakai disuruh keluarin tuh gundu. Itu mah bahaya, Be. Lah emang gundu berapa duitnya sih, berapa duit harganya? Kan ketelen, Be. Ntar bisa meninggal dia. Jadi jasa ya. Beh, dari mana? Lu lagi aja, Ken. Orang kate, Babe abis dari kebon, lihat tanaman, lihat pohon rambutan sama pohon mangga lain. Oh, banyak. Gua kan main, lihat pohon jengkol sama pohon petel lain. Pohon pepaya sama pohon kelapa lain. Dipanen. Itu buahnya pating broyot, sampai nyengser ke tanah. Udah jualin, Be, lumayan kan mau lebaran ini. Main jual aja lu. Pengen dikemplang haji kadut, Babe. Orang pohon-pohon haji kadut, tanah-tanah haji kadut. Jadi jasa ya. Be, Lu lagi aja, Ken. Bikin kaget Babe aja. dari mana? Itu dia. Babe abis ngeliat si Paul. Si Paul jatuh dari motor. Hah, bener? Iya, mau dibawa ke rumah sakit, mau diobatin. Babe nggak kasih, Babe cegah. Lah, ngapa kok kagak dikasih? Lah, kan mencegah lebih baik daripada mengobati. Nah, nah, lah. Nah, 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 si Babe. Be! Nyari apaan? Bikin kaget Babe aja lo. Babe lagi nyari THR, siapa tuh ada THR yang jatuh. Emang ada yang buang? Ya kali aja ada THR yang jatuh. Tapi nyari mah yang paling gampang ada. Apaan tuh, Be? Nyari kesalahan orang lain, paling gampang.